Io che non andavo a scuola, mamma mi chiamava, mi diceva che fai, entro in seconda ora Ma però ne entrava, trami nei pensieri, quindi sbuffo Marijuana, quindi figlio di puttana Stai lontano dai miei guai, non ti conto proprio no, parli e dico ok Ma mi sentivo un po' sprecata a scuola, mamma già sapeva da mamma che parlate, mi prendo una sblocchata Io non c'entravo Grazie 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 Grazie